Kơkuh kon pơlei păng đe bôl, kră bơih kon pơlei păng đe bôl lăng nhôn roi tơ'bôh nơ̆r Bahnar lơ̆m đài truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, rim sơnăm tơ̆ rŏng, Đảng bộ xã Hoàng Tùng, apông Hoàng An, Chă Ra, Cao Bằng hlôi đei adrin lơ̆m pơgơ̆r, tơlĕch pơm kiơ̆ tơdrong pơjing pơlei pla 'nâu. Sơnăm 2020, xã hlôi pơm đang 19 lơ̆m 19 kơhnâo, păng đei kơjơ̆t minh xã pơlei pla 'nâu, kơjơ̆t pơjing pơlei pla 'nâu. 'Noh minh tơdrong pơm tơm kơna đơ̆ng rŏng Đại hội Đảng bộ xã hơjăl 21, 'măng jăl 2020-2025. Xã Hoàng Tùng hlôi tơrô̆ khul tơlĕch jên pơjing dơnŏ anih, adŏk jơnei lei yua ngôi tơmang văn hóa lơ̆m tơdring. Adrin pơm kiơ̆ tơdrong wei lăng păng tŏk kơjung đei jơnei rim kơhnâo pơjing pơlei pla 'nâu. Pơm kơjơ̆t pơlei pla 'nâu tŏk kơjung. Đơ̆ng 'noh 'net 'net tơplih pơlei pla lơ̆m xã păng tŏk kơjung hloh dơ̆ng lơ̆m jơnă arih kon pơlei lơ̆m tơdring. Hơdoi sơ̆ pưh hơmet ming chăm pơhlei, 'brĕ tơdring jŭm dăr păng wei lăng rơgoh 'lơ̆ng hơdoi 'brĕ pơhlei. Đơ̆ng 'noh mă ling lang hlôi đei hơmet ming kiơ̆ kơ tơdrong juăt jue 'brĕ na lơ Hoàng Tùng. Hlôi đei kơjơ̆t gah tơdrong pơm dơ̆ng 'la kon pơlei pơm kiơ̆ tơdrong pơm jang teh đak tơiung pơjing pơlei pla 'nâu. 'Brĕ pơlei na lơ hơdoi păng pơm kiơ̆ gah tơdrong roi tơ'bôh krao hơwơ̆n. Kon pơlei jŭm dăr 'bơ̆t âu hlôi đei pơm kiơ̆ hơdoi pơm tơdrong pơm jang 'măng krao hơwơ̆n 'brĕ rim pơlei pla. Lơ̆m 'noh hlôi đei chi bộ bơ̆n lơ̆m pơlei đĭ kơ jơhngơ̆m đon yak hơlâu đơ̆ng cán bộ đảng viên hlôi đei pơm jang lơ̆m 'măng roi tơ'bôh păng hlôi đei Mặt trận teh đak păng rim khul tơpôl chính trị xã hội. Kon pơlei hlôi đei pơm kiơ̆ hơdoi păng tơiung pơjing pơlei pla 'nâu, 'noh tơdrong pơm jang keh gĭt kăl thoi lĕ. Lơ̆m 'noh tơgŏp gŏm păng hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng pơm pơlei pla atŏk tơiung kinh tế. Tơiung pơjing ŭnh hnam văn hóa đô thị 'lơ̆ng liĕm, atŏk tơiung gah tơdrong pơm jang 'lơ̆ng liĕm rim gah rơwơ̆ng, hơdoi wei wer 'lơ̆ng păng wei lăng sơđơ̆ng 'brĕ pơlei. Yua đei đơ̆ng 'noh mă băt hlôh rim tơdrong pơm jang đơ̆ng chính sách, đơ̆ng teh đak hơdoi păng tơiung pơjing pơlei pla 'nâu. Hlôi đei atŏk tơiung đei jơnei lơ̆m tơdrong tơiung pơjing pơlei pla 'nâu, păng adrin atŏk tơiung 'lơ̆ng kiơ̆ rim kơhnâo lơ̆m pơlei pla 'nâu. Xã cũng về tuyên truyền về cái tiêu chí số 17 về vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm và thu gom tiêu hủy rác thải thì bây giờ cũng được phân ra thành hai loại. Xã hlôi đei roi tơ'bôh păng đei 17 gah tơdrong wei lăng sơđơ̆ng 'brĕ pơlei pla, păng rim gah tơmam hlôi đei tơklah đei jing 'bar gah anăn, wă wei lăng trŏ 'blep kiơ̆ kơjơ̆t, lơ̆m 'noh hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng 'brĕ pơlei pla păng wei lăng sơđơ̆ng 'brĕ pơlei. Ưh kơ 'bơm pơrăm 'mê̆ 'mach păng adrin wei lăng sơđơ̆ng pơlei pla 'lơ̆ng rơgoh. Pơm kiơ̆ gah tơdrong pơm jang teh đak tơiung pơjing pơlei pla 'nâu păng truh sơnăm 2019. Xã Hoàng Tùng hlôi đei hơdoi pơm kiơ̆ kơjơ̆t lơ̆m tơdrong 'blep pơlei pla 'nâu đei 19 kơhnâo đei 1300. Đảng ủy xã Hoàng Tùng hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng pơgơ̆r wei lăng sơđơ̆ng gah tơdrong atŏk tơiung 'lơ̆ng. Păng rim kơhnâo pơjing pơlei pla 'nâu hlôi đei trŏ 'blep 'brĕ tơring, kơnhăm atŏk tơiung lơ̆m jơhnơr arih kon pơlei. Đơ̆ng rŏng Đại hội Đảng bộ xã jăl 21, 'măng jăl 2020-2025 hlôi đei kiơ̆ tơdrong pơm jang keh gĭt kăl, wei lăng sơđơ̆ng atŏk tơiung rim kơhnâo pơm pơlei pla 'nâu, tơguăt hơdoi lơ̆m pơm jang choh jang mir 'ba. Đảng ủy xã hlôi đei kiơ̆ tơdrong pơm jang hơdoi păng pơm kiơ̆ nghị quyết Đại hội Đảng bộ xã 21 lơ̆m 'măng jăl 2020-2025 hơdoi păng kiơ̆ nghị quyết jrô đơ̆ng NQDU năr 30 khei 9 sơnăm 2020 hlôi đei pơgơ̆r lơ̆m tơdrong pơm jang pơjing pơlei pla 'nâu atŏk tơiung 'măng jăl 2021-2025. Đơ̆ng noh đei Đảng ủy hlôi đei pơgơ̆r Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận teh đak hơdoi păng tơiung pơjing tơdrong pơm jang. Pơm kiơ̆ nghị quyết Đại hội Đảng bộ rim cấp 'măng jăl 2020-2025. Tơlĕch kiơ̆ kơnao lơ̆m pơm jang hlôi đei atŏk tơiung pran tơdrong keh gĭt kăl kiơ̆ nghị quyết Đại hội Đảng bộ. Păng trong kơlong kon pơlei băt, kon pơlei pơma nơnuh, kon pơlei jang, kon pơlei pơnhen lăng păng kon pơlei đei yua iŏk. Kơnao 'noh hlôi đei pơm adrol păng kơnao tơnap tap pơm đơ̆ng rŏng. Đảng ủy hlôi đei pơgơ̆r hơdoi păng tơdrong pơm jang Mặt trận teh đak sah hlôi đei pơgơ̆r tơdrong chính trị xã hội hơdoi hơmet ming roi tơ'bôh păng krao hơwơ̆n tơlĕch pơm jang lơ̆m kon pơlei hlôi đei pơm kiơ̆ trong kơlong păng kiơ̆ trŏ 'blep kiơ̆ kơnao đơ̆ng sah. Kiơ̆ kơ tơdrong pơm jang teh đak pơjing pơlei pơla 'nao 'măng jăl 2021-2025. Păng rim tơdrong 'meh wă gĭt kăl wă tơiung pơjing pơlei pơla 'nao atŏk kơjung. Pơgơ̆r păng tơrô̆ pơthi băl hơdoi păng băl tơiung pơjing pơlei pơla 'nao atŏk kơjung. 'Măng krao hơwơ̆n jơ̆p lơ̆m kon pơlei hlôi đei tơiung pơjing jơhnơr arih văn hóa 'bơ̆t rĕ tơdring tơguăt hơdoi pơm pơlei pơla 'nao atŏk kơjung. Krao hơwơ̆n kon pơlei atŏk tơiung lơ̆m pơm jang gah rim tơmam choh jang păng tơiung pơlei pơla ŭnh hnam văn hóa. Wă wei lăng sơđơ̆ng adrin hơdoi pơm jang păng yua iŏk khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang. Atŏk tơiung yua iŏk tơjur dơnuh sơđơ̆ng đơ̆ng noh mă pơm tơplih đon kơchĕng đơ̆ng cán bộ rim cấp păng kon pơlei. Yua đei đơ̆ng noh mă hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng hlôi đei atŏk tơiung pơm dơnŏ anih tơgŏp năr kong pơm jang. Mă kơ hloi hlôi đei pơm trong năr năm 'bơ̆t rĕ pơlei pơla păng glung hơbong thong đak. Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy thì trong những năm qua thì là Mặt trận Tổ quốc cũng như là các tổ chức đoàn thể thì tăng cường công tác tuyên truyền. Pơm kiơ̆ pơgơ̆r đơ̆ng Đảng ủy, rim sơnăm adrol ki Mặt trận teh đak hlôi đei pơgơ̆r lơ̆m tơdrong tơiung păng roi tơ'bôh bơtho krao hơwơ̆n kon pơlei tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Lơ̆m sơnăm 2022 Mặt trận teh đak hơdoi păng pơgơ̆r rim kơ bơngai. Lơ̆m noh hlôi đei pơm kiơ̆ roi tơ'bôh 19 lơ̆m 19 kơnao pơlei pơla 'nao atŏk tơiung 'bơ̆t rim sah. Hơdoi 'bơ̆t noh hlôi đei sơnăm 2023 Mặt trận teh đak hlôi đei lơ̆m khul tơpôl lơ̆m tơdrong wei lăng rơwơ̆ng 'lơ̆ng liĕm. Wă atŏk tơiung wei lăng sơđơ̆ng gah tơdrong wei lăng rơwơ̆ng. Hlôi đei rơih iŏk rim kơ tơmam rơ̆m rĕk 'bơ̆t rĕ ŭnh hnam hơdoi păng wei lăng ưh kơ tŭk rĕ tơmam rơ̆m rĕk đơ̆ng noh mă wei lăng sơđơ̆ng 'bơ̆t tơring ling kơ đei wei lăng 'lơ̆ng. Păng rim kơ adrin kơjung đơ̆ng khul tơpôl chính trị păng hơdoi pơm kiơ̆ đơ̆ng kon pơlei. Rim tơmam hlôi đei tơgŭm păng hlôi đei trŏ 'blep kiơ̆ kơ nhăm păng tơjur gah tơdrong atŏk tơiung lơ̆m pơm jang păng hơmet ming 'lơ̆ng kiơ̆ khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang pơtăm 'long rong sem tơdrong. Wă tơplih lơ̆m pơtăm 'long kiơ̆ kơ so hlôi đei tơplih rong sem tơdrong pơtăm păng yua iŏk rim kơ adrĕch đei yua iŏk kơjung. Đơ̆ng sơnăm 2023, sah hlôi đei tơlĕch lơ̆m pơm jang tơguăt hơdoi đei yua iŏk tơmam păng đei minh hrĕng triệu, lơ̆m noh pơm kiơ̆ gah tơdrong pơm jang wei lăng rơgoh 'lơ̆ng pơnăn sa. Hlôi đei pơjao đak lăng rơgoh 'bơ̆t rĕ pơlei păng đei 150 triệu. Tơiung pơjing minh sô̆ dơnŏ anih pơm trong năr năm glung hơbong thong đak păng hnam văn hóa 'bơ̆t pơlei. Truh hrei âu dơnŏ anih hlôi đei pơm kiơ̆ 130 trong pơlei păng trong năm tơ̆ thôn. Kơsô̆ pơlei pơla hlôi đei pơm hơmet ming 'lơ̆ng rơgoh đei 83 tŏk kơpal. Đơ̆ng noh mă rim kơ tơdrong hlôi đei trong năr năm tơ̆ kơdơ̆ hơdoi păng hơmet ming đei 83 tŏk tơ̆ kơpal. Păng rim kơ mir choh jang mir 'ba hlôi đei pơm hơmet ming 'lơ̆ng đei 95. Kơsô̆ ŭnh hnam hlôi đei pơm hơmet ming kơjăp păng hlôi đei pơm đei 98,83. Yua iŏk minh bơngai 'bơ̆t sơnăm 2022 đei 38,79 triệu lơ̆m minh sơnăm, hơdoi 'bơ̆t noh hlôi đei tơplih 'nao păng rim kơ tơdrong lơ̆m jơhnơr arih hlôi đei tơplih sơlih 'nao. Mă lei hơdoi păng đei lơ yua lơ̆m tơiung pơjing pơlei pơla 'nao kông thoi lĕ tơ'bơ̆p ưh kơ 'biơ̆ tơnap tap, lơ̆m noh hlôi đei gah jên hlôi đei tơlĕch pơm jang păng atŏk tơiung keh tơnap tap wă pơm. Yua thoi ei wă wei lăng dơnŏ anih păng atŏk tơiung yua iŏk ăn kơ kon pơlei. Xác định chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và nông thôn mới nâng cao. Nhôn kơ chơt tơdrong pơm jang teh đak tơiung pơjing pơlei pơla 'nao păng pơlei pơla atŏk kơjung. Noh tơdrong pơm jang chính trị tơm hlôi đei ling lang hơdoi păng kon pơlei hlôi đei pơm kiơ̆ kơtă. Đồng thời cũng là người hưởng lợi trực tiếp xây dựng nông thôn mới và nông thôn mới nâng cao, làm thay đổi toàn diện. Yua đei tơdrong pơm jang tơiung pơjing pơlei pơla 'nao păng pơlei pơla atŏk kơjung. 'Brĕ sah hlôi đei tơplih sơlih 'nao jơhnơr arih păng tôm kơ tơdrong ăn kon pơlei, roi năr roi tơplih sơlih 'nao, cấp ủy chính quyền tơdrĭng hlôi đei pơgơ̆r tơlĕch tơdrong pơm jang kiơ̆ chỉ thị nghị quyết đơ̆ng trung ương, đơ̆ng char păng apŭng, lơ̆m noh hlôi đei hơmet ming đơ̆ng cán bộ đảng viên păng kon pơlei. Lơ̆m trong kơlong pơm kiơ̆ tơdrong pơm jang teh đak tơiung pơjing pơlei pơla 'nao atŏk kơjung. Đei lơ yua sơmă kư̆m hlôi đei tơ'bơ̆p ưh kơ 'biơ̆ tơnap tap. Sơđơ̆ng hlôi đei yua iŏk đơ̆ng rim cấp mă gơh hloi hlôi đei pơgơ̆r kơtă đơ̆ng huyện ủy hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m tơdrong wei lăng sơđơ̆ng tơdrong đơ̆ng kơdih đơ̆ng đảng bộ păng chính quyền, khul tơpôl chính trị xã hội păng rim raih kon pơlei lơ̆m sah. Khul tơpôl chính trị hlôi đei sơđơ̆ng păng wei lăng sơđơ̆ng gah tơdrong jơ̆p lơ̆m xã hội 'brĕ tơdrĭng. Kon pơlei hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m pơm jang păng adrin hơdai pơm jang tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Gah tơdrong tơnap tap, lơ̆m noh hlôi đei atŏk tơiung kiơ̆ kơ 'nao păng tơiung pơjing hơmet ming 'lơ̆ng đơ̆ng kon pơlei hlôi đei đơ̆ng trung ương păng truh tơ tơdrĭng. Yua đei đơ̆ng noh mă kinh tế hlôi đei tơjur kơđeh lơ̆m tơdrong pơm jang ti mă đei trŏ 'blep kiơ̆ kơ 'meh wă. Hơdai noh kon pơlei hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng hlôi đei kon pơlei ti mă atŏk đon kơchĕng ti mă băt hlôh gah tơdrong pơm jang tơiung pơjing pơlei pơla 'nao hlôi đei gô chang wang tơgŭm đơ̆ng teh đak. Hơri âu đơ̆ng pơnhen lăng 6 lơ̆m 19 kơ 'nao pơlei pơla 'nao atŏk tơiung đei 13 kiơ̆ kơ 'nao, lơ̆m noh kiơ̆ nghị quyết đại hội đảng bộ sah hlôi đei tơlĕch. Đảng bộ hlôi đei adrin hơdai păng tơdrong pơm jang gĭt kăl. Wei lăng sơđơ̆ng atŏk tơiung kiơ̆ kơ 'nao pơjing pơlei pơla 'nao. Tơguăt hơdai păng anih pơm jang đoh jang mir 2 'măng jăl 2020, 2025, hơmet ming 'lơ̆ng roi tơ'bôh pơm kiơ̆ rơđah gah rim tơdrong pơthi băl tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Krao hơwơ̆n kon pơlei pơm kiơ̆ tơplih gah rong sem tơdrong pơtăm 'long yua iŏk khoa học kỹ thuật, lơ̆m noh atŏk tơiung kiơ̆ kơ 'nao 'blep păng adrin sơnăm 2023. Sah Hoàng Tùng hlôi đei 'blep đăm kơ 'nao păng 'blep kơ chơt pơlei pơla atŏk kơjung. Adrin sơnăm 2025 'blep pơlei pơla 'nao kiơ̆ kơ kơchơt lơ̆m apŭng hlôi đei tơlĕch. Lơ̆m noh kơchơt lơ̆m tơdrong pơm jang pơjing pơlei pơla 'nao Đảng ủy sah Hoàng Tùng hlôi đei akŏm pơgơ̆r bơtho tơ'bôh wă atŏk tơiung lơ̆m pơm jang yua kiơ̆ kơ 'nao hlôi đei pơjao păng lăng jeh rơđah. Lơ̆m noh oei đei lơ kơ tơnap tap sơmă hlôi đei adrin hơdai đơ̆ng cấp ủy chính quyền. Hlôi đei hơdai păng kon pơlei atŏk tơiung rim kơ jơnei đei tơpă. Wă tơlĕch pơm jang hơnơ̆ng păng lăng jeh atŏk tơiung kiơ̆ kơ 'nao pơm pơlei pơla 'nao. Tơiung pơjing pơlei pơla 'nao atŏk tơiung wei lăng sơđơ̆ng lơ̆m jơhnơr arih păng jơhngơ̆m đon ăn kon pơlei. Lơ̆m noh hơmet ming gah kinh tế xã hội, pơm kiơ̆ trong kơlong kiơ̆ jăl 'nao păng atŏk tơiung anih lăng ngôi. Tơguăt hơdai lơ̆m tơplih ming tŏ kial păng wei lăng sơđơ̆ng lăng kon pơlei wei lăng teh đak. Tơgŏp keh gĭt kăl đei jơnei kiơ̆ nghị quyết đại hội Đảng păng rim 'măng jăl 2020, 2025 hlôi đei tơlĕch. Ơ kon pơlei păng đe bôl tơ anăp 'bôh 'mi ưh rŏ tŏ ưh sơđơ̆ng, lei yua iŏk khoa học kỹ thuật lơ̆m choih jang tơ'bŏk đei anih pơm jang păng bơngai choih jang keh lăng gĭt. Rim tơnŏ anih choih jang kiơ̆ hnam Kreng Kreo păng tơnŏ anih pruih đak kơdih lơ̆m char Cao Bằng pơsan jê̆ âu hlôi atŏk tĕnh tơgŭm kon pơlei tom lơ̆m pơm jang tŏk thu iŏk 'long pơtăm pơm tơlĕch tơmam tram đei pơjei sơđơ̆ng kơjăt 'lơ̆ng pơ'nhŏ ăn bơngai yua iŏk. Kiơ̆ kơjăt đơ̆ng anih jang pơm juăt jue pơtăm 'long păng 'brĕ hnam Kreng Kreo hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng hơyuh păng hlôi đei teh hơyuh hơdai wei lăng sơđơ̆ng ưh kơ đei nhen lĕ tơ'ngaih. Lơ̆m noh hlôi hơmet ming 'lơ̆ng păng tơjur kơđeh lơ̆m tơdrong tŏ păng wei lăng sơđơ̆ng. Wei lăng sơđơ̆ng ling kơ đei hơmet ming 'lơ̆ng ăn 'long pơtăm 'nâu tơdrong keh kơ 'lơ̆ng wă đei bluh jing 'lơ̆ng păng đei yua iŏk trŏ 'blep lơ̆m pơm hnam Kreng Kreo păng đei yua iŏk ăn kon pơlei đei jơnei wei lăng sơđơ̆ng păng atŏk tơiung ăn 'long pơtăm. Păng rim kơ tơmam choh jang hlôi đei pơm kiơ̆, lơ̆m noh hlôi đei rim kơ kơsô̆ lơ̆m pơm 'lơ̆ng, hloh kơ noh dơ̆ng lơ̆m pơm jang mir 'ba hơdoi păng đei yua iŏk kơjung păng sơđơ̆ng. Tơjur lơ̆m tơdrong ưh kơ pŭn, 'bơm 'mi tŏ kial ưh kơ sơđơ̆ng păng sơdrông 'bơm pơrăm, păng atŏk tơiung yua iŏk wei lăng sơđơ̆ng 'lơ̆ng păng rim kơ 'măng hlôi đei lơ̆m pơyan anô̆, hơdoi păng wei lăng sơđơ̆ng pơtăm pia pông 'nâu tơgŭm ăn kon pơlei hlôi đei yua iŏk kiơ̆ pơnhen lang, atŏk tơiung gah 'long pơtăm sơđơ̆ng păng đei rim kơ anăn hơdoi păng phong prôi jrâu hơdoi păng đak bruih. Lơ̆m noh hlôi đei kiơ̆ kơ chơt lơ̆m pơm jang tơgŭm ăn tơdrong 'long pơtăm hlôi đei bluh jing 'lơ̆ng păng 'măn kơ dĕng đak ăn kơ bơngai pơm jang hlôi đei pơtăm đei kơdih. Hơdoi noh hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng đei lơ̆ yua kơtă lơ̆m hơmet ming păng rim kơ anăn hơdoi lơ̆m pơm jang. Tơjur 'biơ̆ gah tơdrong yua iŏk rim kơ anăn pơgang wei lăng 'long pơtăm, 'bơ̆t rĕ pơtăm 'long, 'bơ̆t âu hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng pia pông 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei keh 'lơ̆ng păng 'nhĕt hơdă 'biơ̆ chăt, đơ̆ng noh hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng rim kơ 'măng lơ̆m pơyan anô̆ wă pơtăm. Mă kơ loi rim kơ anăn 'long pơtăm, 'bơ̆t rĕ 'long sơplei hlôi đei kon pơlei pơm jang. Pơnhen lăng kiơ̆ kơ trong pơlong hlôi đei bluh jing 'lơ̆ng păng đơ̆ng 'long pơtăm. Yua iŏk 'lơ̆ng gah khoa học kỹ thuật lơ̆m pơm jang hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng rim kơ tơmam lơ̆m pơyan yua iŏk hlôi đei 'bônh 'bŏ lơ̆m pơm jang păng wei lăng pơnăn. Char Cao Bằng 'bơ̆t âu hlôi đei tơrô̆ păng rim kơ tơdring tơtŭn pran roi tơ'bôh krao wơ̆n kon pơlei gah tơiung rim kơ dơnŏ anih kiơ̆ kơ khoa học công nghệ lơ̆m pơm jang. Tơguăt hơdoi păng pơm atŏk tơiung sơđơ̆ng pơm kiơ̆ kơ tơplih 'mi tŏ. Pơm gah tơdrong chính sách hlôi đei hơmet ming păng tơgŭm pơm jang, mă kơ loi hlôi đei tơrô̆ đơ̆ng rim anih 'bơ̆t drŏ hợp tác xã hơdoi pơm jang kinh tế choh jang, kơ chăt lơ̆m pơm jang trŏ 'blep atŏk tơiung kinh tế 'bơ̆t rĕ tơdring. Đơ̆ng noh hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng tơplih pơm 'lơ̆ng gah tơdrong hơdoi pơm jang roi tơ'bôh păng tĕnh mơdro. Hơdoi hơmet ming 'lơ̆ng đơ̆ng minh tơmam minh sah 'lơ̆ng hlôi đei kiơ̆ kơ chăt VietGAP, tơlĕch lơ̆m tơdrong pơm jang asong tŏk iŏk păng tơgŭm tơtŭn lơ̆m pơm jang. Đơ̆ng noh mă tơrô̆ lơ̆m pơm jang tơplih atŏk tơiung tơjê̆ păng thị trường. Pơgơ̆r khul tơpôl tơguăt hơdoi lơ̆m pơm kiơ̆ hơdoi atŏk tơiung mơ̆t tĕch mơdro điện tử, lơ̆m noh lang să gah thị trường hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m pơm jang kinh tế lơ̆m choh jang mir 'ba. Đơ̆ng rŏng kơ hlôi đei pơtăm rim anăn 'long pơtăm hlôi tơgŭm ăn kơ thị trường. Ŭnh hnam nhŏng Nguyễn Văn Võ, Nam Phong, hơdoi păng hợp tác xã tĕch mơdro 'bơ̆t âu hlôi đei 3000 mét vuông, 'bơ̆t âu hlôi đei pơtăm pia pông păng rim anăn, nhŏng Võ hlôi đei pơtăm hơmet ming păng pơm rim kơ tơmam 'bĕk wă pruih hlôi đei 6000 triệu, lơ̆m noh hlôi đei băt hlôh 'bôh jrŭ păng yua iŏk công nghệ kơjung. Hlôi đei băt hlôh lơ̆m thị trường, păng adrin hŏk pơhrăm đơ̆ng đe chă huê lăng đơ̆ng gơ̆p gah tơdrong băt hlôh lơ̆m noh wă wei lăng păng pơm jang đei jơnei tơgŭm ăn 'long bluh jing 'lơ̆ng. Wă tơjur kơđeh păng rim kơ tơdrong yua iŏk pơgang wei lăng 'long pơtăm, wă wei lăng sơđơ̆ng trŏ 'blep ăn kơ 'long pơtăm păng 'măn kơdĕng phong prôi lơ̆m noh hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng rim kơ tơmam ling kơ đei wei lăng rơgoh 'lơ̆ng. Kiơ̆ kơ trong pơlong yua iŏk công nghệ pruih đak kơtoh 'bơ̆t âu hlôi đei kiơ̆ kơ kỹ thuật kơjung păng công nghệ lơ̆m noh hlôi đei rim kơ pia pông 'bơ̆t âu hlôi đei 'lơ̆ng păng hlôi đei yua iŏk sơđơ̆ng, yua kơ thoi ei hlôi đei tơlĕch tơ thị trường lơ̆m char hlôi đei sơđơ̆ng. Đang minh kơ pơyan hlôi đei hợp tác xã hlôi đei yua iŏk đei 6 tấn plei, lơ̆m noh hlôi đei đang yua iŏk đang 2000 triệu hlak jên lơ̆m minh pơyan. Inh 'bôh pia pông 'bơ̆t âu hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng păng kiơ̆ kơ trŏ 'blep wă wei lăng sơđơ̆ng hơdoi ưh kơ ngê̆ tơ'ngaih lơ̆m noh mơ̆ng kơ bơ̆n lơ̆m pơm jang. Không phụ thuộc vào điều kiện thời tiết thì có thể là tiến hành được thâm canh được nhiều vụ hơn trên một diện tích sản xuất. Minh kơ sơnăm inh hlôi đei gơh pơtăm pêng kơ pơyan 'bơ̆t đe hnam tring treo. Pơtăm 'bơ̆t âu hlôi đei nhen ưh kơ tơ'ngaih hơdoi păng wei lăng sơđơ̆ng minh kơ pơyan 'bơ̆t âu hlôi đei hơmet ming păng pơm 'bĕk pruih 'măn kơdĕng ăn kơ tơdrong hơdoi păng phong prôi. Păng phong hlôi đei athei hơmet ming 'lơ̆ng wă wei lăng sơđơ̆ng păng 'long bluh jing 'lơ̆ng hloh. tưới tiết kiệm nước thì cũng chủ động được nước tưới cho cây trồng, đảm bảo cho cây. Đơ̆ng noh wă pơtăm 'bơ̆t hnam tring treo, lei hlôi đei tơjur 'biơ̆ păng rim kơ anăn sơdrông 'bơm pơrăm. Yua đei tơjur 'biơ̆ yua iŏk pơgang wei lăng 'long pơtăm. Đơ̆ng noh mă rim kơ tơmam hlôi đei pơm tơlĕch rơgoh 'lơ̆ng rơgoh hloh. Từ đó thì có thể là góp phần là tạo ra các sản phẩm an toàn và bảo vệ môi trường hơn. Pia pông noh hlôi đei trŏ 'blep kiơ̆ kơ tơdrong hlôi đei hơdoi păng đei hơyuih 'bơ̆t âu noh minh kơ tơdrong hlôi đei pơm đơ̆ng khei 2 truh khei 9 rim kơ sơnăm. Mă kơ hloi hlôi đei 'meh wă păng rim kơ tŏ pơchrang 'bơ̆t hnam tring treo 'bơ̆t âu noh minh tơdrong trŏ 'blep hlôi đei hơmet ming păng hlôi đei bluh jing 'lơ̆ng đơ̆ng noh păng đei teh rơmuăn 'lơ̆ng akŏm păng phong prôi NPK wă kơ đei lĕch pơkao păng kơtĕn plei đơ̆ng 2 truh 3 hla lei hlôi đei gơ̆ lê̆ tơ'mơ̆ng hơdoi 'bơ̆t noh đơ̆ng 8 truh kơ 10 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei đơ̆ng 22 truh 25 lei hlôi đei kăt lê̆ tơ'mơ̆ng 'bơ̆t noh hlôi đei klă thim kali păng đạm. Đối với việc bón phân thì khi cây có từ 4 đến 5 lá bón thêm kali. Đơ̆ng tơdrong noh wă hơmet ming 'lơ̆ng lei kơ teh ưh kơ mơ̆t 'lơ̆ng. Truh lơ̆m 'măng jăl hơdoi păng atŏk tơiung lơ̆m pơm jang wei lăng păng pia pông. Ngaih kơ noh oei đei wei lăng truh gah rim kơ tơmam păng 'bơ̆t plei hlôi đei truh kơ đum lơ̆m noh wă atŏk tơiung 'lơ̆ng păng trŏ 'blep gah tơdrong hlôi đei klă kali păng đạm. 'Long pơtơm blŭng đơ̆ng 4 truh kơ 5 hla lei kiơ̆ kơ pơm jơ̆ng rơng. Yua kơ thoi ei hlôi đei pơm hơtŭp hơmet ming 'bơ̆t pia pông noh minh kơ tơdrong wă wei lăng sơđơ̆ng lơ̆m noh wă đei bluh jing 'lơ̆ng păng hlôi đei kuăl hơmet ming 'bơ̆t tơnơm lơ̆m noh wă hơmet ming 'lơ̆ng đơ̆ng minh truh kơ 'bar plei lơ̆m minh tơnơm. Tơdrong 'nâu tơgŭm ăn akŏm păng wei lăng đei jơnei tơjur 'biơ̆ gah tơdrong trăp trĭn. Đối với trồng dưa lưới thì đầu tiên là từ khâu giống. Păng tơdrong pơtăm pia pông pơtơm blŭng lei đơ̆ng rim kơ adrĕch. Athei rei pơtăm wă hơmet ming 'lơ̆ng wă wei lăng sơđơ̆ng kiơ̆ kơ sư đah dăr hơdoi păng chăt mă 'lơ̆ng păng tôm kơ tơdrong đơ̆ng 5 truh 7 năr lei mă gơh hlôi đei bŭch wă pơtăm, pơtăm hrôih wă tơgŭm ăn kơ sư tih wơ̆ 'bônh. Lơ̆m trong kơlong wei lăng, hơdoi wei lăng sơđơ̆ng wă 'long bluh jing 'lơ̆ng, 'nâu kiơ̆ kơ trong kơlong hlôi đei dơ̆ng tơpăt, lơ̆m noh hlôi đei hơmet ming lei kơ 'bơm tơgơ̆ păng wei lăng truh 20 năr, noh wă pơm pơnhen lăng, noh tơdrong hlôi đei keh gĭt kăl păng wei lăng kiơ̆ kơ chăt trŏ 'blep. Wă wei lăng sơđơ̆ng pia pông đei plei đơ̆ng 10 truh 13. Noh hlôi đei tơ̆ng hlôi hơmet ming 'lơ̆ng păng atŏk tơiung păng bluh jing 'lơ̆ng pran. Đei jơnei hlôi đei hơmet ming pia pông noh hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong bluh jing ưh kơ 'lơ̆ng lei hlôi đei gơ̆ lê̆ tơ'mơ̆ng 'bơ̆t noh hlôi hơmet ming 'lơ̆ng păng pơtăm pia đak. Phát triển về trọng lượng cũng có thể là sẽ không đạt. Pơtơm blŭng hlôi đei yua iŏk khoa học kỹ thuật gah choh jang hợp tác xã 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng ưm hơmet ming păng rim kơ thŭng 'bơ̆t âu noh rim kơ tơmam păng hơdoi hơmet ming lơ̆m tơdrong pơm jang wă đei jơnei. Tơguăt hơdoi lơ̆m pơm jang đơ̆ng hợp tác xã păng sơnăm âu hlôi đei hơmet ming đei 12 kơ hơbâu tơnơm hơdoi păng 'bơ̆t adrĕch Nhật Bản lơ̆m noh hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng đei 'bơ̆t thị trường Hà Nội lơ̆m minh sô̆ gah tơmam 'bơ̆t jar. Lơ̆m pơyan âu pia hlôi đei atŏk tơiung păng dă 'biơ̆ kơ 'bơm sơdrông lơ̆m noh hlôi đei hơmet ming păng hlôi đei 'blep đơ̆ng 1,2 truh 2 kĭ lơ̆m minh tŏ plei. Cái nhà lưới này làm rất là tiện trong nông nghiệp, trong cây. Hnam tring treo hlôi đei pơm keh kơ 'bônh ăn kơ bơngai choh jang. Không phụ thuộc vào thời tiết ở ngoài trời. Yua kơ thoi ei lơ̆m hnam tring treo noh tơgŭm ăn kơ 'mi tŏ kial tơ 'ngaih păng hlôi đei pơtăm lơ kơ pơyan lơ̆m noh ưh kơ 'bơm pơrăm đơ̆ng rim kơ sơdrông kơ năr hlôi đei mơ̆t păng 'mi tŏ kial 'bơm pơrăm. Pơtăm pia pông 'nâu hlôi đei jơnei keh kơ jung minh kơ sơnăm hlôi đei 'bar kơ pơyan. Nó cũng hiệu quả cũng rất là cao. Mỗi năm giả sử trồng thì cũng được hai vụ, hai vụ trong năm. Hơri âu jơ̆p lơ̆m char Cao Bằng đei 132 hợp tác xã hơdai pơm jang lơ̆m choh jang. Păng rim hợp tác xã gah tơdrong pơtăm 'long hlôi đei kiơ̆ kơ công nghệ pơm jang juăt juê. Tơiung pơjing păng rim kơ anăn tơmam 'nâu hlôi đei 'blep kơ chơt minh sah minh tơmam 'lơ̆ng kiơ̆ kơ pơm hơmet ming gah tơmam choh jang lăng gĭt păng rim kơ tơmam 'lơ̆ng 'nâu hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng păng wei lăng pơ'lơ̆ng pơnăn sa. Tơguăt hơdai păng kon pơlei atŏk tơiung gah rim kơ tơmam tơgŭm pơm tơlĕch tơmam. Rim hợp tác xã choh jang oei đei wei wer ling lang hlôi đei pơm păng đei yua iŏk ăn bơngai choh jang 'bơ̆t pơlei pơla. Inh hlôi đei pơm jang 'bơ̆t hợp tác xã 4 sơnăm bơih, hlôi đei yua iŏk sơđơ̆ng lơ̆m pơm jang. Lơ̆m rơwơng pơm jang hlôi đei lơ kơ tơdrong 'bơm ưh kơ 'lơ̆ng gah đơ̆ng 'bơm tŏ phang hơdai păng rim kơ tơmam 'bơ̆t âu hlôi đei pơm hơmet ming hnam trĕng trêu lei đei yua iŏk kiơ̆ kơ trŏ 'blep. Hlôi đei hơmet ming lơ̆m hnam trĕng trêu noh kiơ̆ kơ công nghệ tơgŭm phara hơdai lơ̆m 'long pơtăm atŏk tơiung păng jŭm dăr đei jơnei yua iŏk kơjung păng hlôi đei tơmam pơjei băl tơ thị trường. Lơ̆m noh hơmet ming yua iŏk kiơ̆ kơ công nghệ lơ̆m noh wă đei hơmet ming păng pơtăm athei chă pơnhen lăng đơ̆ng đe păng lơ̆m pơyan pơm jang păng akŏm jah jơhngơ̆m pơm. Lăng să lơ̆m noh hlôi đei hơmet ming pơm jang 'bơ̆t hnam trĕng trêu. Char Cao Bằng adrin ră tơ'bôh păng rim kơ tơdrong đei lơ yua chính sách wang tơgŭm ăn bơngai choh jang păng anih mơdro păng rim kơ tơdrong pơm jang yua iŏk công nghệ kơjung. Tơiung pơjing tơnŏ anih pơm hnam trĕng trêu 'bơ̆t âu wă atŏk tơiung lơ̆m choh jang wei lăng sơđơ̆ng đei jơnei kiơ̆ kơ 'nao lơ̆m pơm jang atŏk tơiung pơlei pơla hơdai păng đei pơma tơgŭm ăn Ủy ban nhân dân lơ̆m noh hlôi đei hơmet ming păng tơlĕch gah tơdrong pơm jang roi tơ'bôh đơ̆ng char. Đơ̆ng noh mă truh sơnăm 2025, hlôi đei lăng truh sơnăm 2030. Atŏk tơiung păng krao hơwơ̆n yua iŏk rim kơ tơdrong khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang. Atŏk tơiung 'long pơtăm kiơ̆ kơ VietGAP păng wei lăng sơđơ̆ng sinh học. Wă tơjur kơđeh yua iŏk pơgang sơdrông păng wei lăng sơđơ̆ng gah rơwơng.